Ержан Жақанов Мағжан Жұмабаев атындағы Ақмола облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында жұмыс істейді. Мүмкіндік шектеулі жан құрамына 10 адамды біріктіретін шаруашылық бөлімінің басқарады. Яғни кітапхананың екі қабатты ғимаратының жағдайына ішкі безендіру жұмыстарына жауапты. Әріптестерінің айтуынша, салмақты да сабырлы Ержан ісіне асқан жауапкершілікпен қарайды. Әрдайым жұмыстан тыс шаруаларға да көмектесуге құлшынып тұрады. Жігерлі жан кітапханаға келгендерге барынша қолайлы жағдай жасауға тырысады. Шаруашылық бөлімі болғаннан кейін әрине осы ғимараттың ішкі тазалығын, сыртқы тазалығын жауаптымыз. Ішіндегі ғимараттың ішіндегі жөндеу кішігірім жұмыстарға өзіміз қараймыз. Ұжыммен қарым қатынасымыз жақсы, жұмысқа мен келгеннен бері жақсы тіл табысамыз.